Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan tho ṭha cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2026 kum February ni 26 tlawngkai ni li zing ahcun Ṭaungta ah ralhrang in tualsungmi pathum an kai, khua an ur, gyrocopter in bom an thlak. Cun hla ah gyrocopter in bom an thlak. Linghnin thuthang. Ciaphian cimih dingah FBI an ra lut zo, Thai Royal palik thawn operation an thok. Naypyidaw Pinmana Bazar a kang. Tanluin vapi ti ah chemical tur a tel tam tuk thlang. Pona cu nih mithi 18 an kim zo. Mon ralkap in ralhrang pahnih an that, pahnih an tuahmawh. Ralkap Council zualko bawt. CDF Matupi in ralkap cawl pawl khauh takin an kokir, hremnak pekin an hro. Iran ram in China hnen ihsin lawngpi kahnak CM-302 cruise missile lei a tum ti thuthang pawl le a netabik ah Chin Info theihkauhnak ti pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Ṭaungta ah ralhrang in tualsungmi pathum an kai, khua an ur, gyrocopter in bom an thlak. Mandalay ramṭhen Ṭaungta peng sung Nanmin tlang ihsi February ni 24 ni ra poksuak ralhrang ralkap operation kawlam pakhat cun Nanmin khua luhhnawh in tualsungmi pathum an kai. A zan cu Phayahlah khua ah riak lut in phungki tlawng ah bu an khuar. February ni 25 zing ah Phayahlah khua ihsin an poksuak sal ih Nante khua luhhnawh in an ur. February ni 25 sim lamah Yungpin khua an lut sal tiah thei a si. An mikaih pathum khal an khor vivo ih Nante khua pawl hin an inn le lo va hal an duh zet nain ralhrang ralkap tanglai an um an zum ruangah an va lut ngam hrih lo. February ni 25 zing lamah Mitthila Airbase ihsi hung pok gyrocopter pahnih in tui ralhrang pawl ih operation an tuahnak Ṭaungta peng sung khua pawl ah bom voi li an thlak. Tuahmawhmi an neih le nei lo cu theihhliah a si hrih lo. Cun hla ah gyrocopter in bom an thlak. February ni 25 zinglam nazi 10 le minit 50 ah khan Sagaing ramṭhen Cun hla peng Taphan Seihse cu ralhrang ralkap pawl ih gyrocopter in bom a thlak. Taphan Seihse ah ralhrang ralkap pawl in bom voi tampi an rung thlak ih tualsungmi pawl cu an sahimnak hrangah ral an tlan hrih lai. Mipi tuahmawhmi le inn lo siatsuahmi an nei maw ti cu kan thei hrih lo, tiah tualsungmi pakhat cun a rel. Linghnin thuthang. February ni 25 zan nazi 9 le minit 50 ah Kachin ram, China ramri Laiza khuapi kiangah magnitude Richter scale 4.8 na in ling voikhat a hnin. Cuih hnu nazi kar dan hrawngah 3.9 in ṭumkhat a hnin sal. Linghnin rung pawhnak hmun epicenter hi Kata khuapi si saklam peng 45, Muhngin khuapi si nisuahlam peng 18, leihnuai peng 6 thuk ihsi hung pok a si. Zan nazi 11 le minit 21 khalah khan Sagaing ramṭhen thlanglam Minkin khuapi si nisuah saklam peng 15 dan, leihnuai peng 62 thuk ihsin magnitude 5.2 ih na in ṭumkhat a hnin lala. Report hrekkhat ahcun 5.5 ih na in a hnin ti ngan khal an um. Zan ih hnuah Mizoram lam ihsin social media ah status run tarlang an um cece ih Mizoram lam ihsi rel cun Champhai si nisuah thlanglam KM 145nak ihsin linghnin hi a hung pok a si. Myanmar Earthquake Alert ih a tarlang dan cun Khampat khuapi si peng 20 dan leihnuai KM 165 ihsin a hnin tiah an tar. Gangaw peng le Kali peng lam ihsi khal ih linghnin an rak theih thu social media an run tar culci. Kan ram veng hnen India le Bangladesh ram ihsi khal in tuiṭum linghnin an rak theih ban thu an run tarlang hai. Nikum 2025 March ni 28 ni ah khan magnitude Richter scale 7.7 ih na in ling a rak hnin ih Mandalay le Sagaing kiangkap ihsi hung pok in Naypyidaw Yangon lam tiang hman a hung hnor ban. Mithi ziangmawzat an um ih hleiah siatsuahmi tamzet a nei. Myanmar ram ih a lai hnuai zawn ah khin Sagaing Fault in a rin phel riangriang ih cuih hleiah Kalay Kabaw hnuai ihsin Chin State le Mizoram lam tiang ih vung khing lan, Manipur State ihsin Bangladesh ram lam tiangah a vung lan ih linghnin tuar thei kan si ringring. Mithiam pawl ih rel dan ah Sagaing Fault hi tubai ah ṭumkhat na zetin a cang ih a dungthlun linghnin dang voi ziangmawzat a thlen zo vekin tuhnu khalah thleng peh vivo thei lai a si an ti. Inn kan sah ding tikah linghnin tuar thei ding ih sah a poimawh. Ling a hung hnin tikah a rin ummi ihkhun asilole cabuai hnuai ti vekah lut in a ke pawk feufeu ding a si. A remcang thei hramhram a si ahcun a raldai deuh caan ah Building le inn um lonak, mi tluk theitu um lonak tlo lak hmun ih tlan hi a him bik. Hi thuthang kan timtuah rero tiangah cun tuiṭum linghnin ruangih siatralnak report ra kai cu a um hrih lo. Kyarphyant Scam Center cimih lawlaw dingah FBI an ra lut zo, Thai palik thawn operation an thok. Asia khuamual nisuah thlang lam, Southeast Asia hmunram ih leitlun level rori cangban online mibumnak Kyarphyant Scam Center cu a hram ihsi phong lawlaw dingah sualmawh hliakhlainak lam ih hminthang American ram ih FBI Special Agent pawl Thailand ram an ra thleng zo tiah thei a si. February ni 25 ni ih press conference an neihnak ah FBI International Operation Division ih Deputy Assistant Director Scott Scheibel cun Thailand, Cambodia le Vietnam ih thuneitu pawl thawn kan relkhawm thluh zo ih Southeast Asia ih Kyarphyant Scam Center pawl hi a hram ihsi phong lawlaw dingah hma kan la ding. An sihcih awk dan le zo pawl an si ti khal kan zingzoi rero ih an pawlkom ṭhiatbal tiang men lawng si loin an sumpai hoiher dan hmuahhmuah khal ṭhiatbal thluh dingah kan tumtah. Tu tiang hmanah hlawhtlinnak ziangmawzat kan nei thok zo, tiah Scott Scheibel cun a rel. Thailand siangpahrang ih palik hleice an timi Royal Thai Police, RTP, pawl thawn Joint Task Force an din ih office pakhat sung rori to tlangin FBI Special Agent pawl hin hma an la thok zo. Thailand tlunvan ralkap ih an hotupa khal Myanmar ram a rung tlawng nain ralkap council pawl hin a thu darh lo dingin an hupbet. Hi Kyarphyant pawl ih an sumpai luhsuahnak bank lamzin pawl le digital sumpai crypto hrambun awknak pawl hmuahhmuah an coihfai thluh ding ih hleiah hranhram ih an kaihmi an hnaṭuantu pawl khal runsuah an tum thu FBI Deputy Assistant Director cun a rel. Hi Kyarphyant online scammer pawl hin Southeast Asia ih a hleice in Myanmar, Laos, Cambodia ramri tluan hrawng ih bukhuar tahratin Asia khuamual lawng si lo, leitlun pumpi ih mi ziangmawzat hnen ihsin kumtin sumpai a billion, a billion telin an bum a si. Tuvek ih FBI rori ke an run karsuak hi cun online scam center lawng si loin a phen ih an hna hrikaitu, thuneihnak sangpipi nei laitu pawl cu an thin a khurter zet. Southeast Asia khuamual hrangah dan lalnak le uknak ṭha khal a suahter thei phah a zumum a si. Naypyidaw Pyinmana Bazar a kang. Naypyidaw hmunram Pyinmana khuapi laifang ih Ahara Tohkhah Bazarpi cu February ni 25 zan nazi 8 hrawng ihsin a kang thok ih, nazi 10 khalah khan mei an phalmit thei hrih lo, tiah Pyinmana khuasung ih laihlum pakhat cun a rel. Milai tuahmawhmi cu an um lo nain mizan ih mei an phalh rero lai tiang hmanah a laitlar hmuahhmuah cu an kang ziam thluh zo ih sunralnak tampi a thlen ding tiah thei a si. Tanluen tivapi ah chemical tur a tel tam tuk thlang. Myanmar rampi ih kan tivapi lakih hminthang zetmi Tanluen tivapi a laili le a hnuailam tluan ah chemical tur arsenic level a sang zet thlang a si, tiah Karen mipi ukhruainak Council IEC cun February ni 25 ni ah khan thu an run suah. IEC le Thailand ram Chiang Mai University ih kiangkap kilkhawinak lam hliakhlainak department ṭuantlang in zarhkhat sung rori Tanluen tivapi ih tidai sample la in laboratory ah an zohfel. Tuiṭum ih tidai sample an laknak hmun pawl hi Karenni ram sung a run paltlangnak Tanluen tivapi a tlunlam, Shan ram le Karen ram karlak ih Tanluen tivapi lailak hrawng le Karen le Karenni ram karlak Tanluen tivapi hnuailam tluan hmunhra pawl le Mochi sirung luangsuk Mulu tiva ih sample pawl an la. Tidai thianfai le fai lo an tah tikah arsenic level hi 0.01 milligram per liter lawng um ding a si. Tidai liter khat ah hin chemical tur a simi arsenic hi milligram hmun 100 ṭhen ih hmun khat 0.01 milligram lawng um ding a si. Cuih tlun a um a si ahcun in tlak tidai thiang a si nawn lo. Tuiṭum Tanluen tivapi ih tidai sample pawl an tahnak ah hin arsenic level hi 0.042 milligram per liter ihsin 0.096 milligram per liter tiang rori an hmu. Mulu vai tidai sample an lakmi tla cu arsenic level 0.553 milligram per liter rori a si ih, Tanluen vapi tidai ah hin chemical tur a tel tam tuk thlang ti a lang. Tuiṭum Tanluen vapi tidai sample an zohnak ihsin tithiang zaran ih tel dingmi arsenic level hnakin a let 55 rori in arsenic level a sang zo a si, tiah IEC cun an rel. Ponnagyun ih mithi 18 an kim zo. February ni 24 ni ih ralkap Council jet fighter ih bom an thlaknak Rakhine ram Ponnagyun peng Yungu khua ih tualsung mipi mithi zat kha a zan ih report kai tiangah 17 ti a si. February ni 25 zingah hriamhma ngah lakih nunau pakhat a thih bet ruangah tucun mi 18 an kim zo. Mon ralkap in ralhrang pahnih an that, pahnih an hriam. Mon ramkulh Ye peng sung Khawza khuapi sungih patrolling ih veivak ralhrang ralkap pawl cu February ni 24 zan nazi 8 ah Mon mipi ralkap MSRF pawl in khuapi sung bazar zawn an thlen fangah an rak kap ih ralhrang ralkap pahnih thi in pahnih in hriam an ngah tiah thei a si. Tui caan ahcun February ni 25 ni hrang ralkap council zualko bawt kan run than ding. Mon ram Ye peng ah ralhrang ralkap pahnih an thi, Mon ram Hlaingbuaih peng ah pahnih, Sagaing ramṭhen Khin U peng ah pakhat, Bagu ramṭhen Pi peng ah pakhat mipi lam ah a let aw, cutin an zate kom in mi paruk an si. CDF Matupi in ralkap cawl pawl khauh takin an kokir sal, hremnak pek in an hro. Chin ram thlanglam Matupi peng sungih CC sungtel Chinland Defence Force Matupi cun an ralkap colh la a ni luan tiang um pawl le colh khal dil hran lo ih tu tiang rawlrau pawl ra lut sal ih ralkap ra ṭuan dingah February ni 25 ni ah khan thu an suah. Colh la khal la lo khal March ni 20 ni hlan tengteng ih mah le rak ṭuannak battalion cio ih lut sal dingah kan lo theihter. A ni khel ih ra lut sal lo pawl cu ralkap tlan ah kan lo phuang ding ih hremnak pek nan si ding tiah an ca sungah cun an tarlang. Iran a lung a phang, China hnenin lawngpi kahnak CM-302 cruise missile lei a tum. Iran kimvel ah US ke ralkap, ti ralkap, tlunvan ralkap Special Force ziangmawzat an sek ih hleiah USS Abraham Lincoln, USS Gerald R. Ford ti vek raldo lawngpi pawl an hung thlen rupro cun Iran a lung a phang thlang. Tuiṭum Trump thawi an leh dingmi game thleng awter verver thei ding ih an beiseinak um sun raldo lawngpi kahnak CM-302 supersonic anti-ship cruise missile cu China kut sung ihsi lei ngah tengteng tumin tu hi a kar ih a zar ṭepṭep a si, tiah leitlun media picang pawl khalin an run tarlang thlang. 2025 June thla ih Israel le Iran an rak kah awk ihsi khan hi CM-302 missile lei ding hin China a rak naihniam thok zo. Iran a cozah ih Deputy Defence Minister Masoud Oraei ho in China an tlawng leuhleuh ih lei ngah lo phangah kum 2 sung an hel zo. CM-302 cruise missile lawng hman si lawn, vanzam le lawngpi kahnak missile dang pawl, cuihsin satellite ihsi control mi ralthuam pawl lakih kilven awknak technology thilri pawl tiang lei a tum. China ram leng tlangbawi zung cun CM-302 lei aw ding hin Iran thawn dawrawknak felfai kan nei lo a si, tiah a pheh. President Donald Trump ih nikhiah le a thleng zik cuahco thlang si. Iran hin tlawm cuh in US hi duhdan tein lungkim tlangnak nei mai sehla, kut thlak awk ngaingai a ṭul khernak khal a um cuang lo ti phun in US hin khauh takin a nor cu si phot ih, Iran ram leng tlangbawi zung cun kan ṭuanpimi ram pawl thawn duhduh in lungkim tlangnak kan nei thei ih, kan duhmi ralthuam khal lei aw in hman theinak milai covo kan nei a si, tiah calcau hrosuan in an suang ve. Tuiṭum Chin Info theihkohnak ding hrangih ka run hrilmi cu tuih Iran in China a dawr reromi lei tengteng dingih a ngiarsuah tummi CM-302 Supersonic Anti-Ship Cruise Missile timi hi ziang ciah saw a si? Tawite ih son ding a si ahcun raldo lawngpi pawl kahnak missile tum tham a si. A hlan ih China ram kutsuak YJ-12 lawngpi kahnak missile version hlun kha midang zorh tlak sumtuahnak tlak in a version a update ih cucu CM-302 tiah an ko. An faknak ṭongfang ih an hmanmi cu carrier killer an ti. Raldo vanzam phur lawngpi pawl nuaitu tinak tluk si kei cu. CM-302 ih a zuan cak lam asilole a speed hi Mach 3 level le a tlun lam a si. Speed tahnak ih Mach 3 an timi cu nazi 1 ah KM 3704 luan deuh a si. Tuih santhar lawng par ih rocket khamnak zaran pawl hi cun an hrangah rak kham zarh tluk si. A range, a kah hlat thei lam hi kilometer 290 ihsin 300 karlak hrawng a kap thei. A speed a cah hlei ah tidai sung khalah a kah thei ih a target a hmuitinmi a va thlen tiangah hin radar in a kai man mumal lo. Khi a sau tiautiau khi a bom a si thluh lo. A zik ih an bunmi a warhead sawn khi bom a si ih, khi a warhead khi KG 250 a si. A dunglam ruang arm dang hmuahhmuah khi cu a kah fehnak ding a naupawtu men an si. Aw, hi zatin kan duhtawk leh hrih phot mai ding. A cem tiang in ngaisak ruangah kan lungawi ngaingai. Simlam khalah thuthang tharhlam thawi tonawk kan zuam ding ho khaw. Chin Info duhsak ih a ngai ṭheutu duhdawtmi nu le pa u le nau pawl nan zatein sun ṭha ni hman nuam cio uh law.